Lahori jana long idona hem ahiring tangrak pen megi chua jok ong dung hormuk kanahau. Umjagani forest range habang asa hemalong an pherangkya bitung atum kahumridam. Lahori jana long idona hem ahiring tangrak pen megi chua jok ong dung hormuk kanahau. Phaikuni ni phaing koyarni khatkhati pias ke parlo lahori jan basbaria long ada porphai sirkebra minute plike malom asia khatuna heme kichu lasolong alangli hem humni lapen hemalong tangkama hapen chenglok kedo anason anta mi chupon lapsi amipun manlab lupusi chinipon mi kapa mebjia phan bokajan fire brigade lapen nagaland pen fire brigade atumpali dunsi pamebdunlo birta ki tok bomahud mi ge chua putha klar dagalam the longpon pelang hanjang lang sopera egyptian rong pinang ke palia birta Malong News. Umjagani forest range habang asa hemalong an pherangkya bitung atum kahumridam. Nijangkar Banglong lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo Meghalaya state pen gachi koinor umjagani forest range office habang along an phaikuni ni phai inkoyarni amri Chinthong press club bitung atum kahumridam padu pherangke kahumridam ahur umjagani forest range officer waisong terang ahin pen pherangke thingno nangge thanduna tengke ningkrenga pora hut kai ke sitame thengpi kang hu chimit me pinajok tebok teraya rong asar thela pen habang head office along staff atum do an pen jingki che thansi arni wang sitame ke ton ke langa sai claim pon bomlu kedam tang phaikuni ni phaikrenar ke bajio por phaikri sira thomkebra toksi minute por malom ingnam rai komasa khe tumla pen thengpi kang hor atumang bong cheteng khengalong hadak tebok terai rong amekar anil thappa phan thengpi kang huatum ari ar ianat nopak pen thulutlu lasohur humnia hem konglong abangke ingnam rai komasa khe tum chipari deng ponlu gari registration number lake ml 05s8710 lapen ihuma bangke akimi mate registration number avelang posi than pachini pon lasolong kang huatum maphai ke ong munna ga jok kang huatum maphan ke nebdunlong lederlo pusi ranger waisong terang ahin penang tonalam tenang than pachini dun lapasona duya hoyalong kachirai kompa mit hekje phan foresa chukamara phai nang pabat pipon nang jian parta ke ton ke lang aphan gari tame pipona ke nang sot lang pusi karbiang long autonomous council long cem dr tuliram rong hangaphan ranger lapen rong asar theatum ke chuningri padopon news desk report Malong News. Sadak Pini Nibhai Inkoy November Cheklo 2024 Pheranke Athengno Nili Ethethani Nili Umjakani Rens Aputhak Ethethani Gnangji Phansi Nili Lamthe Paklang Iglo Ya non Ningkring Aponang Ledok Nanda ilitum umjakan range ke Meghalaya pen kache helo oil langroy ekapen lo lasi laso langroy jone da penangan arong langroy arong adung bang do pampura do serang do tili do lapendak habang da do lo lasi la hu arong bang thengpi thengprang do aprang ke dekan lasi nili hin pen dak abitin pampura dolo headquarter habang dolo latung aphan staff atum phan anibang patrolling padam pen kam paklembom lo sita patumidik krimer kem alni abang kosontong penone kanghu atum phan arju thengpi kerat arju long pen staff atum damlo kedam pen mat kanghu atum bang staff tum pen cheteng kheng darlo laso joine si pini pherangke tum ta nili tum long nang humri lo nang ka humri aphotha nili thethani bangsolam lartak pen ratapan pachini glo lapen nili hin pen kachunungri kela hano je ili tum da adai adoy hoy ke do atum do an sita chuningri lo je thengpi kanghua bang klem klerak ke e bang si paprang nili kaike ta nili hin penang je bomlo je serang pampura tili habang para khan ponon da adung rai sabuda ponon kheleumang ponon
nilihin pen ke thengpi thengprang kuan ma ki nangji kuan ma pining ke nilihin pen pi pon bom lo sita kanghu abang ahorada kedo joine nili tubra songkrung asonchi bandar lo lasi सरकारे हिन पेन नीली दियफोसा फान कचुनुंगरिया टेंग पेन जा dak nili तो adoya ha kedo yok cerai kom cena thon chi theklong apa ase dak abang battalion ma mate forest battalion ma home guard ma nang piasan te nili to forest department na bang an che kerai kom thagya fan department penta asap o ardi domuja po lapen kedo ke dam tamme nili tum ta theklong po pusi media thengno nili ethe theni wet sita kachun ningri lo lapen lamthe paklang lo pusi nili hin pen anchi nili intan ko lo kardo Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da Abirta.